Kai glorifiká ta bo santu nòmber. Ata nos aki, Señor, un bia mas, dor di bo grasia i bo miserikòrdia ku bo a spar nos bida, bo a permití nos terminá e dia i a drenta un dia nobo i bo a trese nos awenochi na bo kas di orashon. Señor, bo tin kosnan di papia ku nos. Danki Señor pa trece nos, habri nos huicio, pa asina Señor nos por comprende, scucha bo bos papia na nos cada uno. Y segun cu bo ta papia, pa nos por tuma decision pa entrega tur den bo mannan, pa bo Spiritu Santo por tuma posicion di nos ser. Asina Señor, di awor padilanti, pa nos por biba i guiá pa bo Spiritu te ora nos konta bo den enkontrá bo den gloria. Laga bo Spiritu Santu tuma kontrol di mi enteramente manera semper bo ta hasi. Ami kai i abo ensalsá bo mes. Mi ta pidi mi tema danki ku pordon di nos pikanan den nòmber di Hesus. Amen. Mi rumannan, amigunan bishitante, Dios bendishoná boso awe nochi un bia mas. Awenochi nos ta ban para sumamente ketu na detayesnan pa konsientisá nos di e gran realidat di e buki di shelu. Mi no ta yama el e Beibel mas, sino mi ta yama el e buki di shelu. Anto kiko ta pasa ku e buki di shelu aki? Nos mester bai di akuerdo ku e buki di shelu. No ta bèrdat? Señor ta papia ku nos atraves di su Palabra. Pa konsientisá nos pa nos biba ku e realidat segun Su Palabra. E forsa, e poder ta bini di Dios pa nos por biba. Ta bèrdat? Anto Señor ta papia ku nos awenochi tokante di e dies mandamentu ku nos a kuminsá kuné ayer anochi. Nos ta bai kontinuá kuné, pero promé ku nos kontinuá kuné, Mundu tin un lei, un dies mandamentu ku no ta aprobá konforme e buki di shelu. Ya, anto e dies mandamentu aki ta bai rònt edukando hendenan di un dies mandamentu ku no tin outorisashon di Dios. Ya, hopi hende ta siña e dies mandamentu aki, pero ku no ta Dios a skibié, sino ta e poder, kaminda Daniel ta bisa, Daniel shete 25, ku a kambia tempu i lei, a adaptá e dies mandamentu aki i mand'ele den es mundu pa influensiá mentenan pa tene nan leu for di Dios. Pero nos ta ban kana. Ora nos mira e promé mandamentu, e ta bisa den e mandamentu ku Dios no a skibi, e ta bisa asina aki, Lo bo stima Dios ariba tur kos. Lo bo no tuma nòmber di Dios por nada. Santifiká dia di Señor. Pero e no ta spesifiká, pero nos ta sigui kana. Ya, santifiká dia di Señor. Honra bo tata i bo mama. Lo bo no, lo bo no kometé aktonan impuru. Lo bo no hòrta. Lo bo no lanta falsu testimonio ni lo bo no gaña. Lo bo no tin pensamentunan ni deseonan impuru. Lo bo no kudishá e kas di otro hende. Ya, esaki ta e dies mandamentu ku ta wòrdu siñá na hende. Ya, no e dies mandamentu den Éksido 20 ku Dios mes a skibi ku su propio dede. Ya, pero ora nos ban sigui analisá, falta e di dos mandamentu aki den. Ku nan a sak'é afó. Dikon nan a sak'é afó? Nos ta bai mira el ora nos yega den e lei di Dios ku Dios mes a skibi ku su dedenan. Nan a saka e di di dos mandamentu afó. Dikon? E dies mandamentu, e di dies mandamentu nan a dividié den dos. Dikon nan a dividié den dos? Pasobra ora nan a saka e di dos afó, nan mester a kompletá e dies mandamentu pa hasiel e dies, nan a dividí e di dies den dos. Ya? Anto kiko ta pasa? Nan a kambia e dia di sabat pa e promé dia di siman. Anto akinanan, awe nochi nos ta bai mira algu sumamente importante. Mi rumannan, simpelmente kamna ku Dios, sigui Dios. Mi rumannan, Dios ta traha ku nos emoshon, sí. Pero ta emoshonalmente nos tin ki sigui Dios. Konosementu di Dios ta bida eterno. Anto mi rumannan, nos tin ki skucha pasobra hopi hende awe ta den un lokura. Anto e lokura ta, mi ta trese un predikador, e predikador ta bula di punta pa punta, grita Dios, Kristu Hesus. Nan ta bisa amen! Pero bo no a skucha loke ke ta bisa bo. Anto hopi hende ta wòrdu influensiá den e forma aki, bisa Dios ta bon, tremendo predikador. E ta pasa bo fèsbòlnan, pasa bo veneno, pasobra bo no a skucha pa analisá ke kos ke el a bisa ta bèrdat òf no. Anto Dios no ta traha asina aki awe nochi durante siman aki, sino e ta konsientisá nos. Nos tin ki tuma desishon na lado di e bèrdat. E bèrdat lo hasi boso liber. Si e Yu hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Anto Dios ta traha limpi ku hende, pasobra dikon, mi rumannan, ora nos tin konosementu, ora kos kontrali ta bini, dor di mi konosementu ku mi tin, mi ta para kontra dje kos kontrali. Ora mi para kontra dje, no importá kua poder bin mi dilanti, e Dios ku ta na mi lado ta mas poderoso ku tur. Anto mi ta para pa mi Dios. Anto mi rumannan, ora nos ban sigui analisá, Señor ta mustra. Ayer anochi nos a mira, mi ta disa hasi un repaso chikitu pa nos sigui kana. Ora hende a peka, tur kos a kambia. Nos naturalesa a kambia. Nos niun no ta bon. Mi rumannan, nos ta deal ku otro awe pa miserikòrdia di Dios i grasia di Dios. Ora Spiritu di Dios hala for riba kara di tera, ai di humanidat! Awor aki mes nos ta gritando, ta kiko ta pasando? Ta yu di ken esei ta yu? Ta yu di hende. Nada straño, yu di hende. Ta nos naturalesa ta malu. Ya, anto ta Dios tin e situashon kontrolá. Pa trata na yama nos na arepentimiento i kombertimiento. Pero nos ta hopi bia nos ta mira loke ku Dios ta bisa, pero nos ta manera ta tèrko òf duru pa tuma desishon. Si bo a skucha su bos awe, no hasi bo kurason duru. Pasobra bo no sa ku ta bo último momento. Anto awor aki den e tempu ku nos ta biba aki, tempu no ta duna espasio. Of no? Bo por imaginá bo e artista ku a bai kanta last day ku mundu a kuminsá papia den kos. Ora mi a mira kon e meneer aki tabata kanando, drentando e edifisio ku alegria, papiando ku alegria, sin sa ku ta su último anochi. Kuantu bia Dios a papia kuné pa tresé na dje? Mi n sa. Pero abo si sa kuantu bia Dios ta yama bo. Pero bo ta serter ku bo no ke bin aden. Anto mi no ta pone bo man riba bo. Bo sa bon bon ku e Spiritu di Dios ta yama bo. E desishon ta den bo man. Anto Señor ta sigui bisa awenochi, Mi rumannan, kiko ta piká? E úniko definishon pa piká segun e Palabra di Dios den Promé Juan tres, versíkulo kuater i sinku, e ta bisa, Ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. Esei ta piká. Mi rumannan, piká no ta niun otro kos sino piká ta kibramentu di lei. Hende por trata na hustifiká, hustifiké. No, ta piká ta kibramentu relashon. Mi rumannan, ta pará skibí, piká ta kibramentu di lei. Mi ta muri bai, ta keda pará skibí, piká ta kibramentu. Dikon? Pasobra ta Dios ku a bis'é. Anto si Dios a bis'é, hende por filosofiá, pero nos tin ki siña mira loke ta pará skibí. Hesus su fortalesa, su defensa tabata ta pará skibí. Anto Dios a sigui bisa nos awenochi, I boso sa, boso sa. Anto ora Dios bisa mi, boso sa, mi rumannan, ta Dios ku ta traha ku nos mente. Un ta Polonius, un ta hende, sino Dios mes. Anto Dios sabi kon el ta, e ta papiando ku bo personalmente. Ta p'esei el a bisa, si bo a tende su bos awe, no hasi bo kurason duru. Tuma desishon, hala na la su lado. Mi rumannan, e tempu ta bai kaba. Un ora pa otro Hesus ta drenta. E ta tolerá ku bo, e ta trata na tresé bo den, pero tin bia nos ta tèrko. Òf nos ta wak riba otro hende, pero mira ki tal un hende ta hasiendo. Dios no tin mester di esei, Dios tin mester di abo bin aden. Anto Señor ta bisa, I boso sa. Ku el a paresé ken? Hesus, pa kita piká. Kiko ta piká? Kibramentu di lei. Mi rumannan, Hesus ta konsientisá nos, stòp ku e práktika di trapa lei di Dios abou. E poder nos ta risibí di dje. Fuera di Hesus no tin poder. Den Hesus nos ta risibí fortalesa. Tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Ta bèrdat? Pa nos vense. Vense kiko? E naturalesa malu ku nos tin aki, mi rumannan, nos tin ki vens'é. P'esun di Kristu dominá. Ora e Spiritu Santu drenta, e ta drenta ku e naturalesa di shelu. Anto esun terenal aki, di karni, tin ki muri pa esun di shelu biba, òf no? Anto nos bida ta bira un bida pa glorifiká Hesus konstantemente. Anto Dios ta sigui bisa nos awe nochi. Salmo 89, 16, 14. E ta bisa asina aki, Pasobra tin algun pretendidonan ta bo ta buska manera denominashon religiosonan pa kita lei di Dios. Ta p'esei mundu ta bigando dia pa dia mas sin regla, un mundu di anarkia. No tin lei, no tin regla. Dikon nan ta trapando lei di Dios abou? Piká ta abundá. Òf no ta asina? Mi rumannan, Señor ta bisa, esaki ta pa nos wòrdu konsientisá i no chumbiá mas. Salmo 89 dieskuater ta bisa, Hustisia i huisio ta e fondeshi di e trono di Dios. Ta p'esei Dios mes a bini abou pa skribi e Dies Mandamentu. Señor no a permití hende skribié, e mes a bin skribié. Pasobra hustisia i huisio ta e fondeshi di e trono di Dios. Ya? Anto e ta bisa, Miserikòrdia i bèrdat ta bai bo dilanti. Si hustisia i huisio ta e fundeshi di e trono di Dios, ta pasobra tin lei. No por eksistí hustisia ni huisio si lei no ta eksistí, òf no? Ke men di ora bo tende bosnan ta bisa ku lei no ta konta mas, wachou, no ta Dios ta papia. Anto Señor ta sigui bisa nos, Miserikòrdia i bèrdat ta bai di bo dilanti. Para masha bon tino na e palabranan aki. Miserikòrdia, dikon miserikòrdia ta bai dilanti di dje? Abo i ami no ta bon. Dios mester tin kompashon ku nos. Señor mester tin misericordia di nos. Pasobra mi rumannan, Señor ta papia, E ta busca manera pa convence, pa hala bo na dje, pero nos ta tende, si Señor bira ta bai haci otro cos, E tin misericordia, E ta keda tolera, bira cu bo, pa hala bo na berdadero arepentimiento. Pero e berdad, te berdad ta sigui convence bo. Ta para skibí, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. No tin otro manera, mi rumannan. Tempu ta sera, Señor tin mester di hòmber i muhernan ku ta biba p'e, ku ta para p'e. E palabra akí mester bira manera nos ta gusta ripitié. Bo palabra ta un lampi pa mi pia, eksperensia, i un lus riba mi kaminda, eksperensia. Práktika. Anto Dios ta sigui bisa nos awenochi, e lei di Dios, e dies mandamentu ta eterno. Ya, e dies mandamentunan ta vigente pa tur ser humano di tur tempu i ku a duna nan na nos komo norma inkambiabel di e bida práktiko Señor a duna. Eclesiastes 12, 16 ta bisa e konklushon di tur loke. E konklushon. Nos ta kaba haña un relato kompleto. Segun ku el a duna relato, awor ta bin ku e konklushon. Anto e konklushon ei no fay'é. E konklushon di tur loke ku a wòrdu tendí ta teme Dios, respetá Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Abo ku ta aki den awenochi, kisas ta pa promé bia, e ta pa bo tambe. E Dios di e Palabra aki, ora e manifestá den gloria pa bin buska su pueblo, e ta keda e Dios di e Palabra ei. Ta nos mester hala bini e Palabra. Òf no? Si mi ta bai kontra di su Palabra, saka bo sòm. Unda bo ta? Tin hopi kos ku nos no laga bai. Kosnan ta dushi, nos ta pretendé pertinente. Nos no laga bai. Pero ta para skibí ei den. Laat los. Nos tin un shelu pa gana, mi rumannan. Un fierno pa evitá. Dos kaminda tin. E kaminda anchu. E kaminda smal. Espasioso ta esun ku ta hiba na destrukshon. Tristu ta, Skritura ta bisa, hopi ta bai den dje. No laga esei ta bo kaso. No ta bèrdat? Anto Señor ta sigui bisa nos. Si Hesus ta bisa nos, Hesus sabi di e problema. E ta bisa, No kere ku mi a bin pa abolí lei, e lei, òf e profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Pasobra di bèrdat, e ta bolbe bisa nos, di bèrdat mi ta bisa boso, wak bon ki ta skibí, di bèrdat mi ta bisa boso, e ta papiando ku nos awenochi, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di lei lo no pasa, te ora ku tur kos keda kumplí. P'esei, nos ta yega na e konklushon Pablo ta bisa, Un hende ta wòrdu hustifiká pa medio di fe, sin obra di lei. Un ta wardamentu lei ta duna bo hustifikashon, sino pa fe. Kristu a tuma e karga di nos riba dje, Hesus a kumpli. Mi rumannan, mi fe, mi konfiansa den Kristu ta hustifiká mi. Dor di hustifiká mi, mi amor pa Dios, mi ta obedesé, wardando su mandamentunan. No ta bèrdat? Anto Dios ta sigui bisa. Ta anulá, Pablo ta bisa, ta anulá, nos ta anulá lei anto dor di fe? Di ningun manera, al kontrario, nos ta stablesé lei. No ta bèrdat? Asina anto lei ta santu i mandamentunan ta santu i puru, hustu i bon. Nos ta bai yega. Revelashon, E dragon, Satanas, ta furioso kontra e mandamentunan. Diabel ta influensiando mentenan di hende, ya, pa kambia direkshon dje kosnan di Dios. Anto diabel su poder ta manifestando fuertemente. Mas tempu ta sera, mas poderoso e ta biniendo pa mantené mas hende engañá. Ta p'esei nos no por traha ku emoshonalmente ku hende. Nos mester konsientisá hende, hiba e hende na konosementu. Ta bèrdat? So den e tempu aki ta un tempu hopi difísil, hopi di tròbel. Anto e hende mester kana riba konosementu. Anto siña para tuma desishon para pa Dios. Ata aki e perseveransia. Ya, pasobra mi tin ki tuma determinashon pa para, pa biba e palabra. Pasobra e mundu ta biba otro sistema. Pero ora mi aseptá Hesus komo mi Salbador personal, mi rumannan ta bisa bisa, Ata aki e perseveransia. Bo tin ki determiná pa kamna ku Dios riba e mundu aki, òf no? Si no di otro manera nos ta den problema. Awe mes nos hañando ku hopi hende ke komplasé otro. Un ke bisa hende kos, no pa hende no rabia. Mi rumannan, salbashon nos ta dil kuné. Salbashon ta bida òf morto. Mi ta bibé, anto si mi ta bibé, e otro tin ki haña konosementu. Anto ora bo ta bira rondó, ta yega e momentu ku nan ta bisa bo, Dikon bo no a bisa mi? Bo tabata sa! Su sanger ta wòrdu esigí for di bo. Duru pa bisa, pero e ta para skibí. Anto Dios ta sigui bisa nos awenochi. Tambe den kasonan di prueba, ora bo ta wòrdu probá, persekushon, e úniko kontesta ta, nos mester ta mester obedesé Dios mas ku hende. Einan nos ta kira. Mi rumannan, Dios su palabra ta Dios su palabra. Abo tin ki kambia, ami tin ki kambia. Señor trese su buki di shelu pa papia ku nos. Ken ku habri e buki aki, e ta hasi impakto riba nos alma, òf no ta bèrdat? Pasobra Dios ta tras di su palabra. Señor ke bo salbashon. Señor ke mi salbashon. Pero e desishon ta den bo propio man. Anto Dios ta bisa nos, e dies mandamentu ku Dios a dekretá ta segun Éksido 20, 17, ta lo siguiente. E promé mandamentu ta bai bisa nos, Ami ta Señor, bo Dios, kende a saká bo for di tera di Egipto, for di kas di sklabitut. Bo no mag tin otro dios mi dilanti. E promé mandamentu ku Dios mes a baha bini abou, el a skibí ku su propio dede. Den e promé mandamentu ta mustra nos ken mester okupá e promé lugar den nos bida. Solamente Dios e Eterno, e Kreador i Sustentador di tur kos, tin e derecho riba e máksimo venerashon i adorashon, òf no? E ta e Kreador. Solamente E. Ta p'esei e di, Bo no tin mag di otro dios mi dilanti. Anto ora nos sigui analisá, e ta sibi loke e ser humano ta stima mas ku Dios ta kombertí den su. E ta bèrdat òf no? Anto mi rumannan, nos mente mester kombertí yega na e punto Dios ta tur kos pa nos. Anto ora nos mente kombertí bira den e forma ei, Dios ta tur kos pa nos, mi rumannan, bo ta kana ku Dios diariamente. Diariamente bo ta krese den grasia i konosementu. Difikultatnan ku e mundu por tin, nan no ta move bo. Dikon? Pasobra bo ta tene e man di e Dios ku ta Todopoderoso. Anto Dios ke hasi nos hòmbernan i muhernan firme. E kurason ta wòrdu kambiá. Ta e kurason aki ta bai e shelu, mi rumannan. E kurpa aki ta wòrdu transformá. Ta p'esei aki ta ki wòrdu seya. Señor ta yamando nos awe nochi. Bo sabi kon Dios ta papiando ku bo na es momentunan aki. Señor ke bo kombertimiento, bo arepentimiento. I Dios ta sigui bisa nos awe nochi di dos mandamentu. Den e dies mandamentu falsu ku Dios no a skibi, nan a saka di dos. Dikon nan a saka di dos? Pasobra nan ta promové adorashon di ídolonan, adorashon di imágennan. Anto e promé kos ku Dios a bisa den siñalnan di tempu, El a bisa, Mira pa nan no gaña boso, pasobra hopi lo bini den mi nòmber, bisando, Ami ta Cristo, i nan lo gaña muchu. Ta bèrdat? Anto nan a saka e di dos mandamentu for di e dies mandamentu ku nan a skibi. Pero Dios a skibi esaki. Dikon? Ban skucha. E ta bisa, No traha ningun imágen grabá pa bo mes. Señor a bisa, Ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awanan bou di tera. No adorá nan ni sirbi nan. Pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalus, kende ta bishitá e inikiedat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i e di kuater generashon di esnan ku ta stima mi. Ora bo bai kontra e mandamentunan di Dios, bo stima Dios? Hopi ta grita, Ai, mi stima Dios! Mi Dios ta amor, Dios ta maravi, Dios ta bon ku mi! Señor ta hiba nos na konosementu pa nos bandoná e sistema robes. Miserikordia ta bai dilanti, pasobra e ta keda tra ku nos pa hiba nos na konosementu. Konosementu di Dios ta bida eterna. Ta bèrdat? Ke men di ora bo bai kontra e lei di Dios, bo bai kontra di Dios, mi ruman. Ora bo bai kontra e lei di Dios, bo bai kontra di Kristu. Pasobra e lei di Dios Kristu mester a kumpli kuné. Pa salbashon por bira posibel, nos promé mayornan a kibra e mandamentunan. Hesus, el a kosta bida di Hesus pa hustisia por wòrdu kumplí. Pa nos por risibí e hustisia di Kristu pa nos, òf no? Anto hopi bia nos ta borotá, Mi stima Hesus. Hesus di, Si bo ta stima mi, boso lo warda mi. Anto ora bo analisá e mandamentunan den su detaye, bo ta mira ki un Dios di amor nos ta sirbi. Un Dios ku ke kuida, take care di nos. Ta berdad? E mandamentu ta santu i puru. Anto ora nos sigui lesa, di esnan ku ta odia mi, ma kende ta mustra misericordia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi? I Dios ta sigui bisa nos, Skucha bon. Anto si esaki no ta bèrdat, bisa no, e no ta bèrdat. Skucha. E di dos mandamentu ta prohibí e adorashon di e berdadero Dios pa medio di imágennan òf reprodukshonnan. Mi rumannan, boso sa ki ta tristu? Ami, Polonius, ta disidí di traha e pòchi akí den forma di un imágen. Ami a traí. Ami ku un mente pa pensa, pa razoná, ta yega dilanti dje kos duru akí, ku no ta mira, ku no ta hole, ku no ta. Ta hijo di Dios, sklama na dje pa salbashon. Sklama na dje pa salbashon. Nos a wòrdu injektá, engañá. Ta bèrdat? Tin hende ta bira furioso, anto mi ta bisa nan, promé ku boso dal mi, bai lesa kiko Dios ta bisa. So tin hende ta rabia mes. Anto mi tin eksperensia dje esei. Mi di nan, no dal mi ainda, bai lesa ei. Duna Dios chèns di papia ku bo, promé ku bo dal mi. E buki di shelu e ta keda para skibí. Señor ke nos kombershon. Anto kiko ta pasa? E ta bisa, e di dos mandamentu ta prohibí e adorashon di e berdadero Dios pa medio di imágennan òf reprodukshonnan, pasobra atraves di imágennan e kapasidat di e ser humano pa komprondé Dios kiko ta hasi? Debilitá. E ta debilitá. Dikon e ta debilitá? E ta sigui bisa, Hesus ta siña nos, Dios ta Spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é den i pasobra ta hendenan asina e ta Tata ta buska pa no tin mester di nada. Ta pa fe nos ta kamna ku Dios. Dios ta spiritu, nos tin ki ador'é den spiritu i den bèrdat. Ta e tipo di hendenan ei Dios ta buska pa ador'é. No hendenan ku ta buska kosnan pa manera ta tin un bia. Mi a eksperensiá un kaso. Tin bo never feel di sucede. Ta p'esei nos tin ki hiba hende na conocimento, mi hermano. Tuma tempo. Hiba hende na conocimento. E persona tabata enfermo. Wak con cuanto influencia e siñansa robesnan tin riba nos. Pasobra mi tambe ta den nan. E persona aki tabatin un prenchi di Hesus, el a kuele, Hambo mi kurpa drecha. Nos ta biba den engaño. E Skritura ta bisa nos, Dios ta spiritu, nos tin ki ador'é den spiritu i bèrdat. Mi rumannan, nos mente tin ki krese, nos mente tin ki bira fuerte den Dios. E Dios ku nos ta mira ei, mi rumannan, nos kapasidat ku Dios ta dota nos ku su spiritu, aki mester bira fuerte, òf no? Pa nos kana ku Dios. Tempu di tròbel, mi rumannan, ora tròbel bin, si aki no ta stabil, pues aki ta bo ta hasi? Bai mei ku e podernan ku ta bota preshon. Anto bou di Covid mi a eksperensiá esei. Kuantu hende a kai den shòk, drumi lanta kai den shòk. Kon a wòrdu organisá mundu di tal manera pa pone preshon riba ser humano, òf no? Anto kon hende tabata tembla pasobra nan sa ku unda pa bai. Pero ora bo tin konosementu di Dios, bo ta para pa bo Dios, bo ta sigui dilanti. Pasobra bo sa ken bo Dios ta. Ora nan a bisa no sali kas, mi rumannan alma ku ta grita pa studio. Mi di ku mi kasá, mi por sali ku outo pa ta mobil. Mi ta bai serka nan anke ku nan kohe mi. Pasobra e evangelio tin ku wòrdu prediká komo testimonio. Hallo, kos pió ta bin. Pero Dios ke prepará nos promé ku e kos a drenta. Abo tin ki para pa eksperensia personal pa bo Dios. Òf no? Anto Dios ta sigui mustra nos awe nochi. Señor ta buska e berdadero adoradornan ku ta ador'é den spiritu i bèrdat. Diabel, profundidat di Satanas, el a saka e di dos mandamentu afó. Ya? Dikon? Diab, Diabel di tur forma lo purba pa desviá e adorashon ku e humanidat mester duna na Dios. Pa logra esaki, el a ataká. Kiko el a ataká? E mandamentunan di Dios. Ya? Di tres mandamentu, No usa e nòmber di Señor bo Dios en bano, pasobra Señor no ta keda sin kastigá esun ku ta usa su nòmber en bano. Ya? Nos ta sigui. Nos por komentá mas rondó di esaki, pero nos ta sigui awe nochi. E ta bisa asina aki, Aki ta e doló. Anto nos tuma para un tiki ketu, no masha. Kòrda. Señor ta bisa, Kòrda e dia di sabat. E palabra sabat ke men di sosiegu. Awor wak, si el a bisa kòrda e dia di sabat, pasobra tin un dia stablesé, òf no? Ya? Segun ku mi ta pensa, mi ta rasoná, analisá, tin un dia ku a wòrdu stablesé. Awor, nan ta trata di filosofá, pero por lo menos kua dia ku ta mi por warda? Ta dia di sosiego. E no ta papia ku ei. Anto mi ta bisa nan, ora boso ta lesa, lesa ku atenshon. E ta bisa, Kòrda dia di sabat pa santifik'é. E dia spesífiko ei, e mester wòrdu apartá. E ta sigui bisa, Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Mi mente tin ki traha. Seis dia bo mag ki traha hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Anto, pa mi komprondé kual ta e di shete dia, mi mester komprondé kual ta e promé dia tòg. Ta bèrdat? Anto ora mi bai bíblikamente, Hesus a muri, a bai Kalvario. Riba djabièrnè, djasabra el a keda den graf. El a resusitá riba ki dia? Riba e promé dia di ken a bis'é? Dios a bis'é. Hesus a bisa ku el a Dios a bisa ku el a resusitá riba e promé dia di siman. Ke men e promé dia di siman ta? Djadumingu. Awor, e mundu ta bisa ku e, no, laga mi lesa e promé ku mi yega nan. E ta bisa, Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. E di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Anto ora mi komprendé kua ta e promé dia, ya, ku ta djadumingu, e promé dia di siman, e di shete dia ta djasabra. Òf no? Awor, si bo ke warda otro dia, bo ta bai haña bo ku problema ku shelu. Òf no ta bèrdat? Pasobra Señor ta sali bisa bo kòrda dia di sabat. Awor, wak, lei ku mai. Nan ta bisa si, pero por tin proashon. Mi gusta e proashon ei. Pasobra ora Dios ta siña bo, ta Dios ta siña bo. No ta hende. Nos a kaba selebrá un Simana Santa. Ata otro ku tin doló, doló den dje, tras di dje. Simana Santa. Awor ta trata Domingo di Resureccion. Ta berdad? Si Jesus a resucita riba e prome dia di siman, no por ta cu Domingo di Resureccion por ta di e di shete dia tambe. Of no? Nos ta captando? Si djadumingu ta e di shete dia, manera nan ta bruha hende nan filosofia nan, ta e di shete dia, Hesus no por a resusitá riba djadumingu ori. Of no? Pasobra e no por ta e di shete dia i e promé dia di siman tambe. Ta dor ku a bruha den otro. Anto nos siegamente, dor ku nos no ta pensa, analisá ku orashon, siegamente nos ta bai tras di e podernan ku ta bisa ta asina e kos ta. Djadumingu ta e domingu di resurekshon, bèrdat? No ta bèrdat? Kon e por ta e dia di sosiegu tambe? Anto nan ta bin obligá nos un beki ku forsa di outoridat pa bo warda e dia ei obligatoriamente. Nan a intent'é den Covid tambe. Òf no? Bo salbashon ta den wega. Señor a manda su palabra pa konsientisá bo, pa halá bo na dje. Anto pa bini na Hesus, nos tin ki siña di ador'é den spiritu i bèrdat. Kana ku Dios den spiritu i bèrdat. Dios ta real. Nos ta komprendé, mi rumannan? Dikon nos mester biba asin'ei? Mi rumannan, e tempu ta bai pèrta. Anto bo mester tin konosementu pa eksperensia ku bo Dios. Anto Señor ta yamando nos. Señor ta sigui bisa. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé. Ya e ta sigui bisa, Mi ta lesa di yega na último. P'esei Señor, Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Ta un di loke ku Dios bendishoná ta keda bendishoná. Señor a bendishoná e dia ei, e di shete dia ei, el a apart'é. Señor ta yama bo bo pa bo opservá e dia aki. Dikon? Ora nos sigui analisá e di kuater mandamentu, ta kòrda e ser humano, kòrda hende, riba e gran milager divino di ku den seis dia, e ta keda rekordá bo, den seis dia Dios a krea shelu i tera. Ki ora ku bo yega na e di shete dia, bo ta keda rekordá ku ta e Dios ku mi tin ki adorá den spiritu i bèrdat ei, ta e ta e Kreador. Mi mente no por desviá bai adorá niun otro kos pa Dios. Anto Señor ta sigui bisa, Dios a sosegá. Esun ku promé ku a eksperensiá e dia ta Dios mes. Dios a sosegá e dia di sabat i el a bendishon'é i el a santifik'é. Ta E ta bisa bo. Hesus di, Ami ta Señor di sabat. Ora e bini, e ta bini komo Señor di sabat. Unda nos ta pará? Anto Señor su palabra e ta kla. E di shete dia, e Sabat ta instituí pa Dios komo dia di sosiegu. Ya? Ora nos sigui analisá, ay papa, kiko diabel a hasi? Trata na bora e di kuater mandamentu, e Sabat afó, pa gaña humanidat ku ta e promé dia di siman. Ta e di shete dia. E mesun di shete dia ei, nan ta bisa bo, ta e dia di resureccion tambe. No ta berdad? E no ta bai to. Anto saca bo son. Ken bo ta sigui? Ken bo ke cana cune? Anto Dios ta sigui bisa nos awe nochi. Esun cu warda e dia aki ta manifesta mediante su obedencia cu e ta kere den e Dios Kreador. Pasobra e Sabat ta keda rekordá bo ku ta Dios ta e Kreador di shelu i tera. Ta p'esei ta importante. Den otro palabra, e ta e monumento. Anto Dios ta sigui bisa nos awenochi. E di sinku mandamentu, Onra bo tata i bo mama pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku Señor bo Dios ta duna bo. Esaki ta un mandamentu, mi por komentá hopi kos rondó di dje, pero mi no bai komentá nan awenochi. Yunan ta obediente na boso mayornan. Mayornan, no proboká boso yunan na rabia. Ya? Laga nos kamna ku Dios. Anto Dios ta sigui bisa nos, di No kometé adulterio, un di e desgrasianan ku tin den último tempu. Un di e desgrasianan, tantu den e mundu kristian i e mundu no kristian. Adulterio ku ta dominá. Anto Señor ta bisa, esaki si mi tin ki papia rondó di djente aki. E ta bisa, no kometé adulterio. Dios a krea matrimonio den paraiso komo un union santu di dos persona ku ta stima otro i ku ta dispuesto na hiba un bida en komun den kua Jesucristo mester ta e sentro. Loke berdadero amor ta nifiká, Jesucristo ta mustra nos den e relashon ku e iglesia. Ya, e institushon sagrado aki ta protehá pa e di shete mandamentu. Dios ta protehá matrimonio. Ya, anto Señor ta sigui bisa nos, no ta un, no ta un pakto temporal ku bo por forma i desvolvé kuantu bia ku bo ta deseá. Nan ta basha matrimonio abou oe manera padestul. Basha nan abou bira bira drenta ku otro. Dios ta bon. Nos hopi ta bai haña nan ku sorpresa. Keriendo ku nos ta bai drenta eternidat, sorpresa. Matrimonio, Dios a kria. Anto Señor ta papia amplio rondó di esaki. Anto Señor ta sigui bisa, Loke tin, sí, e berdadero amor no ta laga lugar pa infidelidat. Loke tin su komienso den e kurason i den e pensamentunan. Hesus a señalá esaki kla. Boso a tende ku a wòrdu bisá, No kometé alduterio. Ta bèrdat? Ma ami ta bisa boso, ken ku wak un muhé pa dese'é, ya kaba el a kometé alduterio kuné den su kurason. Matrimonio ta, por lo tanto, un pakto di amor i fidelidat mutuo durante henter e bida entre un hòmber i un muhé. Solamente morto por separá nan. Tum'é na serio. Pasobra den último ora, oranan aki, ta hopi infidelidat tin. Òf no ta bèrdat? Fe ora mi wak e, hermana sorry mi ta wak uwe tambe. Kidou ku nos pensamentu. Señor sa ki ta papia. Anto tin hopi kosnan ku ta wòrdu tirá. Piroponan ta bisa nan. E muhé ta banda bo, òf e hòmber ta banda bo, bo ta tira piropo riba aya banda. Ai ta wera mas. Kidou ku e piroponan. Ba benta pirope net den e señora su doló, e homber su doló, e e esta dushi la zona. Ba daña mente. No es así. No lanta testimonio falso contra bo prójimo. Señor ta bon. E mandamentu aki ta rechasá kualke klase di mintira. Skucha bon. No lanta testimonio falso kontra bo próhimo. Semper nos mester ta honesto mediante un mirada. Mira, mirada ta papia hopi. Tin bia bo no tin ki usa palabra. Ora mi bira wak e ruman aki, e mirada ta papia hopi. Pero mi ta ta ke mene. Pero bo mirada si a papia. Ora mi ta gaña. Bo si gaña mi ta papia? Ata Dios ta bis'é, ta skibí nan tambe, ruman. Tur loke mi ta papia aki ta skibí mi ku e nan. Mediante un mirada, un siñal, un ekspreshon di e kara, bo por gaña efikas manera ta palabra ta usa. Asta e supreshon intenshonal di e bèrdat. Hasi ku hasi ku e meta pa perhudiká otronan ta un violashon di e di nuebe mandamentu. Nos ta bai terminá. No kudishá kas di bo próhimo, e di dies mandamentu. No kudishá kas di bo próhimo, esposa di bo próhimo, ni su sirbidor hòmber, ni su sirbidor muhé, ni su buye, ni su buriku, ni su nada ku ta pertenesé na bo Próhimo, Señor ta bisa. E di dies mandamentu ta ataká e raís mes di tur piká, ora ku e ta prohibí e deseo egoista for di kualke akto pekaminoso ta nanse. I Señor ta sigui mustra nos. Envidia, skucha bon, envidia ta kome e ser humano interiormente. E koi mester wòrdu barife den nos mente. Anto ku e yudansa di Dios nos ta vense. Envidia mester wòrdu Envidia ta kome e ser humano interiormente. Malkontentu den e kurason ta hòrta e pas. Mi ruman, wak pa nos no malkontentu ku otro. Biba ku otro, mi ruman. Si mi si mi a faya ku mi ruman, pidié despensa. No ta mas chikí bo ta biga no. Pidié dispensa, pordoná bo, pa nos biba ku pas ku otro. Ya? Anto Señor ta bisa, Esun ku ta envidioso difísilmente lo por trata su próhimo liber i alegremente. E ta bèrdat òf no? Anto Dios ta sigui bisa nos, Dios ta protehá nos di E tristu i hopi bia teribel konsekuensia di kudishi pekaminoso, manera e ehèmpel den Promé Reinan bintiunu, un te bintinuebe. Mi ta bai lesa esei. Ya, nos por hasi el pa nos huiswerk. E ta bisa, E Dies Mandamentu ta mustra nos di forma maravioso kua mester ta e relashon korekto ku Dios. Di esun promé te e di kuater, manera tambe E relashon ku nos próhimo, dies di sinku te esun di dies. E promé kuater mandamentunan nos relashon ku Dios. Ya, di sinku te ku dies ta nos relashon ku nos próhimo. Hesus a parti nan den dos. Anto hopi bia nan ta bisa bo asina aki. Ampolonia ta dos mandamentu tin. Mi ta bisa nan si bèrdat. Stima Dios henter bo kurason i bo próhimo manera bo mes. Anto ora nan a relatá esei, mi rumannan, simpelmente mi ta bisa nan, Spesifiká mi awor kon ta stima Dios di henter mi kurason i spesifiká mi kon ta stima próhimo di henter mi kurason manera mi mes. Anto bo ta yama outomátikamente na e Dies Mandamentu ku Dios a skibi ku su propio dede. Ta bèrdat? Anto ta p'esei ta bisa nos, nos ta ban terminá, e ta bisa asina aki, Amor pa Dios ta eksluí tur relashon ku otro diosnan. Di dos punto, amor pa Dios no ta pone na mes nivel, pon'é na mes nivel ku su kriaturanan. Amor pa Dios semper ta honra su nòmber. Amor pa Dios lo santifiká e monumento konmemorativo di e kreashon, e di shete dia di siman, ku ta e djasabra. E di sinku punto, amor pa pa mayornan lo ta manifestá den rèspèt i apresio pa nan. Amor pa e próhimo ta protehá bida i no ta destruyé. E di shete punto, amor pa e kasá ta manifestá pa medio di fidelidat durante henter e bida. Amor lo duna i lo no tuma. Amor semper ta bisa e bèrdat. Amor lo ta. Amor lo duna i lo alegrá e bienestar di otro. Esaki ta berdadero amor. Warda, e wardamentu di, wardamentu fiel di e mandamentunan di Dios ta trese kiko? Pas i bendishon. Isaías 48, 18 ta bisa asina aki, Mara bo a pone atenshon na mi mandamentunan. E ora ei bo pas lo tabata manera un riu, i bo hustisia manera ola di laman. Nos ta bibando den un mundu di tròbel. Señor ke pa nos eksperensiá e Dios di e palabranan aki real den nos bida. Ora mi ta entregá na Dios manera e ta papia segun su palabra, tur loke ke bisa Bo ta eksperensi'é. Kuantu di nos un ke biba ku pas? Kuantu di nos un ke gosa di e pas? Problemanan por rondoná, pero e pas ku Dios a hinka aki den di bo, mi rumannan, ta un pas eterno. Na momento ku mi stòp di vigilá ku mi Dios, problemanan por oumentá. Pero segun ku mi ta vigilá ku mi Dios, Señor ta oumentá su promesa manera El a bisa den su Palabra. Dios ta yamando nos awe nochi. E momento ta serando. E tempu ta kabando. E desishon ta den bo man. Nos ban kuminsá kanta e kantika Fija nos bista na Cristo. Segun ku Dios a yama bo awe nochi, segun ku Dios a papia ku bo. Mi rumannan tin un anochi di orashon awe nochi. Mi ta yama bo dilanti pa nos tin un orashon spesial pa ku bo awe nochi. Tur ku ta deseá pa tin un orashon spesial pa kuné, e por manifestá bini dilanti. Mi rumannan, Hesus stima bo. Hesus a bai Kalvario pa bo. E Spiritu di Dios ta papia ku bo personalmente den e bankinan. E desishon ta bo tin ki tum'el pa lamta bini. Si bo ta deseá tin un orashon spesial awe nochi, manifestá esaki bo bin dilanti. Señor ta wardando bo na su trono. Tin personanan awe ku ta deseá esaki? Señor ta yamando bo. No importá ta ken. Tin personanan ku tin nesesidat di un orashon spesial? Mi rumannan, e tempu ta kabando. E tempu ta serando. Señor ta yamando bo. Si bo a tende su bos awe, no hasi bo kurason duru. E tempu ta serando. Tin mas persona ku mester bini serka Hesus. Tin personanan ku tin ki tuma desishon di entregá na Hesus tambe. Señor ta yamando bo awe nochi. Mi rumannan, ta bo salbashon ta den wega. Evangelio ta wòrdu prediká komo testimonio. Esei ta un indikashon ku bo ta tende e mensahe. Dios ta konvensé bo di su bèrdat. Pero e desishon ta den bo man pasobra el a krea bo ku libertat pa skohe. Si Dios ta yamando bo, lanta bo bini serka Hesus. E tempu ta serando. E hòmber ku a bai kanta merengue, e tabata sa ku ta su último anochi. Kisas ta bo último anochi den e bankinan aki awenochi, pero bo ta lucha ku e desishon. Tempu no ta duna espasio mas awe. Un ora pa otro kos ta terminá. E hende pará bosan dilanti aki, den siman ariba nan el a here bai. Mi ta kou algun pinda den mi boka. Anto mi di ta asina frágil e hende ta. Telefòn a rim. Mi a bira ku e telefòn kuminsá papia. Koriendo outo. Segun ku mi ta koriendo outo, segun mi ta papia, e pinda pasa mi forbei. Ora el a pasa mi forbei, el a lòk mi rosea. Ora el a lòk mi rosea, mi a stòp di papia pasobra mi por a papia. E hende ku tabata papia kuminsá ki a pasa mi. Mi a kohe telefòn pa demanda. Mi a kuminsá ta buska rosea. Mi por haña rosea. Mi a para e outo kantu ku a kuminsá rèk brasa den laira. Rèk brasa. Mi ke grita Señor, pero mi por. Den mi mente mi ta grita Señor. E pinda slip bai abou. Mi a hala rosea. Danki Señor. Si no e bou na bin kue mi. Nos ta fragil. Anto tin bia nos ta hasi hopi kos manera bida ta di nos. Si Dios a yama bo awe, bin serka Jesus. Si bo tin ki tuma desishon, tuma desishon di entrega bo bida. Aki ratu no ta di nos, mi rumannan. Mi tata a kaba laba su outo. Despues ku el a kaba laba su outo, el di ku mi mama, Mi ta bai rèk un ratu. Ku speransa pa bai rèk lanta bèk. Mi mama tende, Teresita! Mi mama kore bini. E por hasi nada. Tabata su ultimo rosea. Nos ta frágil, mi rumannan. Anto ora e evangelio yega, salbashon yega, nos ta bira pa tuma desishon. No pèrdè djarason anochi. Nos ta ban hasi palabra di orashon di konsagrashon awenochi. Ban biba ku Hesus di awenochi padilanti, mi rumannan. E tempu ta serio. Bida bira frágil, tempu ta bai lié. Tempu no ta duna espasio mas. Biba konsiente. Krese den konosementu i grasia di Dios. No laga ningun hende stroba bo di entregá bo bida na Hesus. Si bo ta bibá, bo no ta kasá, e Palabra di Dios ta bisa ku nos mester uni den matrimonio. Papia ku bo partner, sin ke tende, rog'é, papia kuné, roga na Dios, papia kuné. Bo ta bis'é, bo tin ki sigui Hesus. Pasobra un tempu no ta permití, mi rumannan. Entregá bo bida den man di Hesus. Bis'é, nos ta warda ku wanta un ratu ku e dushi kos ku nos ta hasi. Pasobra Kristu ta trese salbashon. Nos ta ban resa awe nochi. Nos ta baha nos kabes i nos ta resa. Danki Señor un bia mas pa bo gracia, bo misericordia cu bo tini pa cu nos. Abo sabi Señor con bo a yega na cada mente, cada corazon awe nochi. Abo sabi Señor con bo a papia. Mientras cu e mundo ke wordo rondona pa bo angelnan pa mante mantene e influencianan malu Señor di tal manera pa nan no destrui. E momento a yega, Señor, kaminda e angel a baha di tal manera a bisa nan, No laga los, sino wanta, tene, te ora kaba seya bo sirbidornan na nan frenta. Señor, bo ta na control di e situacion di e mundo aki, pasobra bo ke salba bo yunan. Nos tur a wordo influencia i wordo gañá. Bo evangelio ta yega pa ranca nos na bo salbacion. Tata Santu, bo a papia ku nos awenochi un bia mas. No laga nos niun sali for djaki di tuma e firme desishon. pa sigui bo henter e kaminda. Ta di bo mes nos a risibí poder i forsa pa vense e naturalesa pekaminoso ku nos tin aki. Danki pa Hesus, Señor, ku a bai Kalvario. Danki pa Hesus ku a resusitá. Awor aki ta intersediendo, Señor, pa nos salbashon. Tata Santu, laga nos sali for di aki konsiente i laga bo Spiritu Santu sigui papia ku nos, pa nos sigui skucha bo bos i pa nos sigui buska bo, Señor, i abo ta keda revelá bo mes na nos, pa nos keda kamna ku bo i pa nos kada unu, Señor, personalmente, di awor padilanti, por kuminsá ku e un eksperensia personal ku bo. Tata Santu ban bai ku kada un di nos awe nochi. Sigui papia na nos alma i riba tur kos salba nos den bo Reino. Ta mi rogamentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan den nomber di Jesus. Amen. Dios bendiciona kada un di boso awe nochi.